Adi bas benana kebaktin enda, mari dage sipindo gegeh man Tuhan, alu ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami pengataken bujur kami ku adepenNdu si badia i bas jam erpagi enda Bapa, sebab i ja enggo igejapken kami lias ras keleng ateNdu si enggo ngarak-ngarak kegeluhen kami seh paksana banci denga kami pulung kerina anak-anakNdu i bas rumahNdu si badia enda. E maka i jenda Bapa, ate kami si kentisik nari ibenai kami kebaktin kami enda. Erpengarapen kal kami hadir dage Kam bas perpulungen kami enda, gelah tuhu-tuhu kari kerina kerna kataNdu, si niateNdu isehkenNdu nandangi kami kerina ngawan ni perpulungenNdu, banci kari tersehi, jenari banci teraloken kami, banci ka ipakeken kami jadi ciken i bas kami ndalani kegeluhen kami. Terkhususna sepaksa enda Bapa, ertoto kami nandangi pertua kami si jadi peliturgi bas paksa enda. Jenari pe nandangi kemahenNdu pandeta kami si ipakekenNdu ia guna nehken kataNdu i bas wari MingguNdu si badia enda. KuasaiNdu ia Bapa. Bereken dage kepentaren man bana, gelah tuhu-tuhu kari kerna kataNdu si niateNdu isehkenNdu erkelang-kelangken pertua kami bage pe ras kemahenNdu banci kari tersehi kerina alu mehuli. Jenari la kami lupa ertoto nandangi turang senina kami si mungkin jadi bas paksa enda, langa kami ras pulung bas rumahNdu si badia enda, adi lit bas perdalanen, Kam si naruhkenca, gelah banci kami kari radu ras i bas muji ras memuliaken gelarNdu i bas wari Minggu si sendah. Melala kal harus ipindo kami Bapa, tapi tek kami i bas kekurangen kami enggo ipenuhiNdu kami kerina. Enda me kami ras pertoton kami Bapa, ibenai kami kebaktin kami enda, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Pematang geluh kami. Amin. Sibenaken me kebaktinta, seh me kita ku bas kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Seh kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me wari raya Pantekosta, si ertina Dibata nehken padanNa mereken Kesah Si Badia si jadi penampat man manusia i bas ndalani kegeluhen enda. E maka arah kebaktin enda, mari sitalangi pusuhta guna idemi Kesah Si Badia. Jenda ipindoken man banta kerina perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis, jenari rende kita ipandu singer ras pemusikta. Kebaktin Minggu Pentakosta si pemena enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si enggo mereken AnakNa Jesus Kristus, si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man banta si enggo ngaloken Kesah Si Badia i bas pusuhta. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Johanes mperidiken alu lau, tapi piga-piga wari nari kam iperidiken alu Kesah Si Badia. Perbahanen Rasul 1 ayat 5. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta ipandu pemusik ras singerta. Pindo man perpulungen banci kita kundul. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas Kesah Si Badia. Dibata Bapanta si mulia enggo reh i bas Kesah Si Badia guna nampati manusia. Ngaku aku, Tuhan, megati lenga kusikapken pusuh ukurku, jadi ingan KesahNdu si Badia kuasai kegeluhenku. Kesah Si Badia, E me penampat si mereken gegeh ras kepentaren si ipadanken Dibata man banta. Ngaku aku, Tuhan, megati aku lupa maka enggo iberekenNdu Kesah Si Badia jadi penampat man bangku, seh maka megati bene ukurku i bas ngalaken perbeben, lepak aku i bas njibalken diri nandangi temanku manusia. Mari tole ngejapken kelepakenta i bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Siakuken dage salah lepakta man Dibata arah ende-endenta ibabai pemusik ras singerta. Perpulungen si ikelengi Tuhan, asa bancina mari ras kita kerina tedis. Dibata mpetetap ukur manusia. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta guna mpegegehi kita i bas geluh enda, nina, "Bage me pe Kesah Dibata reh nampati kita, kita si kote enda, sebab la sieteh kuga arusna kita ertoto. Kesah e me ertoto kerna kita man Dibata alu kelsehen si la terbelasken." Dibata, si ngidah pusuh peraten manusia, meteh kai sura-sura Kesah, sebab Kesah e mindo man Dibata guna anak-anak Dibata, janah sue ras peraten Dibata. Mari sipuji Tuhan alu ras kita rende ibabai pemusik ras singerta. Banci kam kundul. Gundari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena. Enda ibuat i bas Kitap Kejadin 1, ibenaken ayat 1 seh ayat 2. Mari sipepayo Pustaka Si Badianta ibuat i bas Kitap Kejadin 1, ibenaken ayat 1 seh ayat 2, kami erbahan sorana i jenda nari. Bagenda nina kerna Kata Dibata. Turi-turin kejadin si nasa lit. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. Doni lume, lume denga, la lit tempasna, lawit si mbelang ergalumbang itutupi gelap mesangat. Janah Kesah Dibata kelaling-kelaling i babo lau engkuasaisa. Terjeng jenda me pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Guna ngaloken Kata Dibata, mari sipindo gegeh i bas Tuhan nari arah pertotonta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa si dem alu keleng ate, isehken kami bujur man bandu, sebab enggo itaruhkenndu kami kerina anak-anakndu ku rumah pertoton enda, lako banci ersembah muji pebadiaken gelar Tuhan. Dingen pe i bas paksa enda ate kami, Tuhan, erlajar erkelangken katandu, mindo penampat kami arah Kesah Si Badia, Tuhan si masu-masu kami, gelahna kata si idengkehken kami kentisik nari, banci ialoken kami guna mpegegehi kami tole, Tuhan, gelah reh beluhna kami ndalanken bagi si ngena atendu saja. Kemahenndu enda pe enggo ersikap, Dibata ngerana erkelangken kemahenndu enda. Bujur, o Bapa, bagenda me pengarapen kami, iendesken kami man bandu, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan perunungenta i bas wari enda, ibuat i bas Kitap Perbahanen Rasul-Rasul bindu 2 ayat 1 seh 12. Perbahanen Rasul-Rasul bindu 2 ayat 1 seh 12, mari siperdiateken Pustaka Si Badia si baba kita, iogeken kami jenda nari bagenda katana. Batang belin ogenta rehna Kesah Si Badia. Asum wari raya Pentakosta, pulung kerina kalak si tek man Tuhan Jesus i bas sada ingan. Paksa si e rempet lit sora terbegi reh i langit nari bagi sora angin rembus erdeso. Sora ndai ndemi rumah inganna pulung e. Kenca bage lit idah kalak ndai tempa-tempa bagi dilah api, merap ku jah ku je, encinepi ia sada-sadai. Kerina si pulung e dem alu Kesah Si Badia, janah ngerana ia i bas cakap si deban, bagi ibere Kesah e ia ngerana. I Jerusalem nterem ringan kalak Jahudi si tutus nembah man Dibata, si enggo reh i belang-belang doni enda nari. Asum ibegina sora e rehen ia. Mamang kal atena sebab i bas cakapna jine rasul-rasul e ngerana. Mamang kal atena e maka nina, "Ma kin kerina si ngerana enda kalak Galilea? Engkai ndia maka sibegi ia ngerana i bas cakapta sekalak-sekalak? Kita i Partia, Media ras Elam nari, i Mesopotami, Judea ras Kapadokia nari, i Pontus ras i Asia nari, i Perigia ras i Pampilia nari, i Mesir ras taneh Libia, deher Kirene nari. Piga-piga kalak i bas kita i Rum nari. Kalak Jahudi ras kalak si deban si enggo ijahudiken, janah piga-piga kalak i bas kita i Kreta nari ras i Arab nari. Amin bage gia, kerina kita megi ia ngerana i bas cakapta sekalak-sekalak kerna perbahanen Dibata si enggo ilakoken Dibata." Kerina ia jengang dingen mamang atena, janah nungkun ia sapih-sapih ia nina, "Kai ertina kerina enda?" Seh i jenda pengogenta i bas paksa enda. Kekelengen ni Tuhan, Si pemena ikataken kami man banta, selamat wari Pentakosta man banta kerina. Sendah siperingeti wari Pentakosta. Pentakosta e istilah Junani si ipake i bas wari raya kalak Israel, si ertina 50. Wari raya enda irayaken 7 minggu, e me 50 wari kenca perayan Paskah. Jadi tangtangna ndube wari Pentakosta e situhuna wari pengataken bujur i bas peranin gandum si pemena si ilakoken kalak Israel. Kenca tahun 70 Masehi, kalak Jahudi makeken wari e jadi wari raya Pentakosta ndai, ikaitkenna ras i ja Dibata nehken 10 pedah nandangi kalak Israel i Deleng Sinai erkelangken Musa suruh-suruhenna, jadi sekalian me i je irayaken. E maka meriah kal ukur bangsa Israel masa si e, sebab si pemena lit ulih peranin si mbaru, bage pe ikut i je iperingeti nusurna pedah si 10 si ibereken Tuhan man bana. E maka i bas keriahen ukurna, kalak Jahudi enda erban pesta. Biasa pe rumah pertoton bagenda ihiasi nge, alu litna rudang-rudang, bage pe ulih peranin subuk buah, gulen ras si debanna, e maka irayaken alu meriah ukur, janahna rende dingenna landek i bas perayan enda. Em perayan Pentakosta i bas kalak Israel ndube. Kedungenna Pentakosta genduari iperingeti gereja Tuhan, ikataken wari pe-50-ken, banci me siertiken 40 tambah 10. 40 wari e kenca Yesus keke, nggeluh denga Ia i doni enda, ipersiapkenNa ajar-ajar guna misi Dibata. 40 wari waktu ipakeken Yesus, icidahkenNa baNa man ajar-ajarNa, maka tuhu-tuhu Ia enggo keke. Ya. Sebab kematen Yesus masa si e la lit, la teraloken masa si e si nterem jelma. Janah kalak Jahudi erpengarapen situhuna Yesus enda jadi raja pembebas. Ternyata harus mati dengan cara yang terkutuk. Jadi labo masuk akal bagilah kira-kira. E maka kenca kekeken Yesus pe situhuna, mesera kal nge akap jelma si nterem ngalokenca. Engkai kapndu, adi kalak si enggo mate, keke ningen e, jarang e, dingen lenga lit terjadi bagilah kira-kira. Padahal enggo me ndube iterangken Yesus kerinana terlebih pe man ajar-ajarNa, tapi pada kenyataannya mesera denga ka nge ngalokenca. E maka 40 wari enda ndai ipakeken Jesus ncidahken baNa, ipetetapNa ukur ajar-ajar bahwa tuhu memang Aku nggeluh. Bage kira-kira. Kenca si e nangkih me Yesus ku surga, si enggo iperingeti kita i bas Kamis si lepas, jenari 10 wari ipakeken ajar-ajar, pulung ka Ia i bas sada inganen, ipersiapkenNa diriNa, ersada me Ia i bas pertoton, dan itu yang dikerjaken GBKP genduari enda. 3 wari kita pra pekan kebaktin doa, jenari 7 wari ka ersada kita ras perpulungen. Bagem si ilakoken ajar-ajar masa si e, 10 wari ia ersikap, ersikap dingen e akan menandingken masa lalunya dan bersiap untuk menyongsong masa depan yang tersedia di depan. Jadi ceritana enda bali bagi kalak si enggo erlajar i bas persilaten. Kira-kira enggo me dung prosesna penggemblengen, genduari nina enggo banci kita siap turun gunung. Tapi sope si e biasana, adi dunia persilaten dahndu, reh me guru iberekenna ajimat nan sakti adi luhung, kan begitu ya. Kai ajimat sakti e? Adi bas kita kalak Kristen, Kesah Si Badia. Tapi labo e jimat ya, lo kari siakap ka Kesah Si Badia e jimat kap e nindu, lang. Enda me Pentakosta. 10 wari kita enggo ibina ipersiapken i bas pekan doanta, wari enda iperingeti me nusurna Kesah Si Badia, si jadi penampat man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Kai kin Kesah Si Badia? Mungkin enda lanai bo asing man banta, sebab enggo merusur sibegi kerna Kesah Si Badia. Kesah Si Badia situhuna adalah Kesah Dibata. Dibata e jine. Dibata e me Kesah, Dibata e me kegeluhen, Dibata e me kebenaren. Si jadi penungkunenna adalah, apakah Dibata itu, apakah Allah itu bisa kita mengerti? Terantusi kita nge manusia enda Dibata si menyataken diriNa man banta? Tentu situhuna mesera. Dan sebenarnya adalah misteri man banta kerna Dibata. Saja i bas kitab Perbahanen Rasul-Rasul, ada 28 pasal, hampir 40 kali ituriken kerna rehna kari Kesah Si Badia. Janah pendahin Kesah Si Badia adi sioge i bas Pustaka Si Badia, e pe lain-lain kerina pendahinna, rikutken konteksna. Saja kami ngerana i bas wari si sendah, banci sisimpulken kerna Kesah Si Badia enda arah dua hal. Si pemena, Kesah Si Badia banci siidah alu perspektif atau kacamata yang biasa kita dengar dengan istilah simbolisme. Si peduaken, Kesah Si Badia banci siidah, banci sigermetken arah perspektif spiritualisme kita manusia. Saja bagenda, kadang-kadang kita kalak Kristen enda lebih banyak kita terjebak i bas ngangkai Kesah Si Badia dari perspektif simbol saja. Contohna, lit pernah kami jumpa perpulungenta bagenda ninda, "O Pendeta, Bapa si Anuah ndai lit kap bas ia Kesah Si Badia ma," nina. "Engkai?" ningku nungkun, "Sebab ia beluh bahasa roh, Pendeta. Beluh ia bahasa lidah. Aku situhuna andai denga kubegi, tapi memang labo kuangka kal," nina. Jadi, kai si turiken kekelengenta enda ndai, bas ogenta pe teridah nge situhuna. Maka Kesah Si Badia e rupana bali bagi dilah api. Lit ka teridah arah beluhna ngerana kerina si pulung ndai i bas cakap si pelain-lain. Adi sinen ka kari ku kitab-kitab Injil, Kesah Si Badia e lit i bas rupa nderapati. Adi nen ka ku padan si ndekah, Kesah Si Badia e teridah ka i bas rupa angin ras si deban-si debanna. Itu kalau kita bicara dari sudut simbol. Ya, simbol. Kekelengen ni Tuhan, adi sipelajari ogenta Perbahanen Rasul-Rasul bindu 2 enda, maka nina asum wari raya Pentakosta, pulung kerina kalak si tek man Tuhan Jesus i bas sada ingan. Kalak si tek ningen e la terbatas pada ajar-ajar Yesus si 12, sebab e enggo terpilih i je Matius si nggantiken Judas Iskariot, tapi pe ikut nterem jelma si memang enggo tek man Yesus, dan yang jelas rikutken Pustaka Si Badia i bas ayat 7, si pulung enda kerina adalah kalak Galilea. Paksa ia pulung kerina, mungkin banci je ia ertoto, je ia rende, rempet terbegi sora si reh i langit nari, bagi sora angin rembus erdeso ndemi ingan pulung e, kenca si e teridah tempa-tempa dilah api merap ku jah ku je, encinepi ia sada-sada si lit i bas ruangen ndai. Janah kerina si pulung ndai dem alu Kesah Si Badia, dan ia beluh ngerana i bas cakap si deban, bali bagi Kesah e ngajarisa, bage kira-kira. Adi sipelajari bahasana kerna angin ras kesah, adi i bas cakap Junani mirip-mirip e asal katana. Janah adi dilah ningen ras bahasa, e pe mirip ka nge. E maka angin e banci mengarah ku kesah atau roh, janah dilah e banci ikataken seri ras bahasa si terbegi. E maka ninta rusur lit bahasa roh, bahasa lidah, ya. I bas wari Pentakosta e dilah api si ncinepi kerina si pulung ndai, labo bagi api kita nutung-nutung. Madahndu adi lit nutung-nutung, kai pe si seh ku je tertutung me bage. Tapi asum si e rupana bali bagi dilah api ncinepi kerina si ndai, si pulung ndai, sada pe la meseng bagem kira-kira ia. Dan yang menarik adalah kenca si e nanda kenca lit kesah ndai i bas ia, beluh ia kerina ngerana i bas cakap si deban. Enda kejadin si la enggo pernah jadi. E maka bage ibegi kalak berita enda, kemamangen kalak reh kerina, reh. Reh kerina ngidahsa, mbegisa kai si enggo jadi erkiteken pendahin Kesah Si Badia ndai. Kekelengen Tuhan. I bas daerah Kekaisaran Romawi, bahasa si umum ipake e biasana bahasa Junani atau bahasa Latin, tambahna kari lit bahasa-bahasa daerah si deban. Tapi kalak si pulung i bas rumah ndai, ya, dem alu Kesah Si Badia, beluh ia ngerana i bas cakap si melala kal. Ituriken i bas Pustaka Badia ndai lit cakap bahasa daerah Partia, Media, Elam, Mesopotami, Judea, Kapadokia, Pontus, terus ku Mesir, Libia, bage pe Rum, Arab ras Kreta. Ya, bahasa-bahasa daerah kalak enda me si ibegi ndai kalak Galilea mbelaskenca. Nah, ini situhuna jadi catatan penting man banta, sebab engkai maka kemamangen kalak enda, kok bisa kalak Galilea melasken bahasa yang bukan bahasanya, ya. Jadi kalak Galilea paksa si e ipandang labo kalak beluh, labo kalak erpendidikan, dianggap termasuk orang-orang yang labo banci ku tengah, agak terbelakang. Pertanyaannya, engkai maka beluh ia ngerana pake bahasa daerah si erbage-bage? Tentuna enda bekas pendahin Kesah Si Badia. Em erbanca maka kalak si nterem ndai pe tambah kemamangenna, sebab tidak mungkin, la masuk akal kalak Galilea beluh cakap e. Ya, tapi itu faktanya dan itu terjadi. Ternyata mereka bisa. Kai si ibahan Kesah Si Badia? Terdauhen rikutken Pustaka Si Badia, maka i bas ia ngerana i bas cakap si pelain-lain ndai kepeken isina, mari siperdiateken i bas ayat 11. Enda hal penting akap kami. Kerina si ngerana i bas bahasa si berbeda-beda ndai, sada ngenca, ya, si iturikenna e me kap kerna perbahanen Dibata si mbelin si ilakoken Dibata nandangi doni enda, nandangi kita kerina, bage kira-kira. Jadi, rikutken temanta, dem alu Kesah Si Badia. Mari si berangkat kita arah kitab Roma 11 ayat 36, iogeken kami enda kari catatan penting man banta, nina Roma 11 ayat 36, "Si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina e lit erkiteken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Amin." Maksud kami nurikenca, maka kerina si nasa lit i bas doni enda uluna adalah Dibata. E maka adi sikataken dem alu Kesah Si Badia, adi siertiken secara simbol, maka kalak si la beluh berbahasa lidah, si la beluh berbahasa i bas cakap si deban seperti isi ogenta ndai, berarti dia bukan idemi Kesah Si Badia. Kalau kita bicara soal simbol, bage kira-kira, ya. Sementara adi sikataken sekalak manusia, dem ia alu Kesah Si Badia, adi sipandang arah kacamata Roma ndai, 11 ayat 36 ndai, adi bahasa Indonesianya lebih enak, ntah kukataken bagenda isina. Segala sesuatu adalah dari Dia, oleh Dia, dan kepada Dia. Ertina, adi dari Dia, berarti dari Dibata. Maka Roh itu adalah penggeraknya. Roh itu sama dengan Dibata, em uluna. Kepada Dia dan tujuannya man Dibata, berarti Kesah Dibata si seh man manusia, bage pe man kerina si pulung ndai, ya, seri nge ngatakenca, Kesah si seh man si nterem ndai itu adalah Kesah kegeluhen. Kesah e nge si mereken inisiatif, Kesah e ka nge kari si nuruh kerina si pulung ndai guna erberita, guna ndahiken kai si isuraken Kesah Dibata e. Adi ikataken ia sumberna, maka kerina si nasa lit bas doni enda rehna i datas nari, i bas Dibata nari. Janah tujunnya adalah kembali ku Dibata erkelangken Kesah ndai. Maka Kesah Si Badia e situhuna la banci idikte kita manusia. Kesah Si Badia e adalah anugerah man banta. Labo banci sisuruh-suruh ate-ateta bagi sura-suranta, situhuna la, ya. Ogenta ndai nuriken, situhuna Kesah Si Badia e labo banci dimiliki oleh manusia, tapi justru kita manusia nge yang dimiliki oleh Kesah itu. Mulihken ku penungkunenku ndai, kai kin ertina dem alu Kesah Si Badia? Adi sijawab dari simbol, sudut simbolisme bagi kataken kami ndai, atau akan kita jawab dari sudut spiritualisme? Adi kita ngerana dari sudut spiritualisme, kalak si dem Kesah Si Badia e me kalak yang punya kesadaran di dalam Dibata, digerakkan oleh Dibata atau Kesah ndai, dan dia akan sampai kepada tujuan kai si suraken Kesah atau Dibata. Kalak si dem alu Kesah Si Badia, e me kalak si ada kesadaran dirina, Kesah Si Badia e ngkuasai ia. Bukan sebaliknya kita ngkuasai Kesah Si Badia, bukan. Justru Kesah Si Badia e nge si mpuna kegeluhen e, e nge si ngkuasai kita manusia. Jadi buktina rikutken ogenta ndai, kalak si dem alu Kesah Si Badia nina, iberitakenna perbahanen Tuhan si mbelin. Kalak si dem Kesah Si Badia adalah orang yang menghidupi ajaran Kristus, dijalankannya, dan dia jadi teladan i tengah kegeluhenna. Bali bagi nina Jesus i bas kitab Johanes 14 ayat 26, "Kesah Si Badia si isuruh Bapa pagi bas gelarKu, iajarina kam kerna kai pe, ipersingetina kam pagi kerna kai si enggo Kukataken man bandu." Johanes 16 ayat 13, "Kesah e pagi naksiken kebenaren kerna Dibata." E maka kekelengen ni Tuhan. Kalak si dem alu Kesah Si Badia, kalau kita pandang dari kacamata spiritualisme, adalah orang, adalah manusia si nggeluhken kegeluhenna rikutken sura-sura Dibata. Icidahkenna dirina jadi teladan i bas kegeluhenna, dan ia ikut ersaksi, naksiken perbahanen Dibata si mbelin i bas kegeluhenna. E maka, situhuna, teridah nge buahna, bali bagi nina Paulus i bas kitab Galati bindu 5. Kuakap lanai kita lupa kerna si enda, ulih pendahin Kesah Si Badia, lit i bas ia kekelengen. Kalak si dem Kesah Si Badia, lit i bas ia keriahen ukur. Kalak si dem alu Kesah Si Badia, malem atena nggeluh. Sabar ia, dalankenna si mehuli, dia mehuli, setia jelmana, meteruk ukurna, janah ngasup ia ngkuasai diri. Tapi, adi kita fokus ngerana ku soal simbol, tanda-tanda si teridah, bali bagi kata tandai. Adi kalak si demi Kesah Si Badia, ngasup min ia erbahasa roh, bagi adi kita bicara dari segi simbol, ya. Saja penungkunenna bagenda, gelah ola kari mamang atendu, mungkin melala si nungkun. Apakah GBKP enda lit Kesah Si Badia? Kan itu jadi pertanyaan penting man banta. Sebab melala perpulungen e nungkun, "Pandita, nina si anu, gereja kami enda nge maka lit Kesah Si Badia." Pertanyaannya, apakah di GBKP tidak ada Kesah Si Badia? Sepanjang aku nggeluh i GBKP enda, adi secara simbolisme, 36 tahun aku enggo nggeluh, situhuna langa pernah kuidah. Tapi apakah GBKP la lit Kesah Si Badia? Akan kujawab secara spiritualitas, ya, spiritual GBKP, maka seh pe GBKP, Berita Si Meriah ku GBKP enda 135, 136 tahun, la kin e nge pendahin Kesah Si Badia. Maka pantep pe GBKP seh ku genduari enda. Kan itu buktinya ada Kesah Si Badia, si ngkuasai, si erdahin, ya, i bas GBKP enda, i bas gerejanta enda. Jadi ulanai kam kemamangen, ulanai kebiaren bage. GBKP enda, ya, dikuasai oleh Kesah Si Badia. E maka kesimpulenna i bas wari enda, ning kami man banta kerina perpulungen ni Tuhan, si pemena, Kesah Si Badia atau Roh Kudus itu adalah Dibata jine seutuhnya. Janah asa ndigan pe manusia enda labo terantusi kita, labo terkuasai kita pendahin Kesah Si Badia. Justru Kesah Si Badia, ulu kegeluhen e, ulu kerina si nasa lit e, rikutken nina pengogenta si pemena kitab Kejadin bindu 1 ndai, doni enda lume denga, tapi Kesah Dibata kelaling-kelaling ngkuasaisa, berarti sudah ada Dibata di situ. Ya. Peduaken, manusia ntah pe kalak si erkiniteken lah ninta sekali. Labo kita si mpuna ras si ngkuasai Kesah Si Badia e, tapi Kesah Si Badia e nge si ngkuasai kita. Labo teratur-aturken kita, lang. Bali bagi, misalna kita manusia, bage iembusken Dibata kesahNa ku manusia, me bage nge manusia ndai nggeluh. Ya. Bage kesah e ndarat i bas manusia nari, kai banci kapndu si bannya, gelah nggeluh denga? Tentu la lit, ya. Ertina kesah itu yang kuasai kita. si nampati kita, si mpuna kegeluhenta, dan si amini Kesah e ka nge si ngelayasi kegeluhenta. Si peteluken si terakhir. Tanda kalak si dem alu Kesah Si Badia e la melulu teridah arah kacamata simbol, tapi teridah arah aspek spiritualitasna. Kalak si dem Kesah Si Badia adalah orang si erkiniteken, si teridah arah kegeluhenna bagi si suraken Dibata, geluhndu meritaken perbahanen Dibata si mbelin, geluhta ncidahken buah, ncidahken ulih pendahin Kesah Si Badia, dan intinya semua jadi kemuliaan Dibata. Sederhanana, geluh e pe ernanam man bandu, geluhndu e pe ernanam ka man sekelewetndu. Bicara lit pe perbeben kegeluhenta, si kin biakna ndai banci kita sakit, latih kita ngukurisa, erkiteken pendahin Kesah, arah pertoton si pindo gegeh idur Dibata nari, sasa genduari ngasup denga kita. Ya. Contoh si deban, nyaman kalak nuri-nuri man banta. Ya, dari mana dalannya itu? Tentu ma Kesah ngajari kita. Seh maka ngasup kita mbegikenca, beluh ka kita ngelayasisa, enggo pasti pendahin Kesah Si Badia. Ertina seh kal buena pendahin Kesah Si Badia i bas doni enda. La terbatas pada beluh bahasa roh, atau kepenuhan roh, atau yang lain-lainnya, tidak. Tapi sangat banyak. Ula kari si batasi pendahin Kesah e, hanya bahasa roh saja pendeta nindu, lang sama sekali. Sangat-sangat banyak. E maka, kekelengen ni Tuhan, marilah sidalani kegeluhenta. I bas Minggu Pentakosta enda, erpengendes kita man Dibata ulu kegeluhen e, gelah arah Kesah Si Badia si berekenNa man banta. Kesah e kari si ngkuasai kita, seh maka ngasup kita naksiken perbahanen Dibata si mbelin e i bas kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, sehken kami bujur man baNdu. KataNdu enggo ialoken kami mpegegehi kami kerina anak-anakNdu. Maka Kam tetap nge nemani kami seh asa genduari enda. Erkiteken iberekenNdu nge penampat, e me kap gegeh kami, e me kap Kesah Si Badia. Ajari kami, Tuhan, guna ngangkai pendahin KesahNdu e i bas kami. Ajari kami, Tuhan, guna ersaksi kerna kerina perbahanen Tuhan si mbelin i tengah kegeluhen kami. Bagem, Bapa, ialoken kami kataNdu enda, Tuhan si masu-masu, kala banci iaminken kami bas kegeluhen kami. Sebab reh kami mindo i bas gelar AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Tedis kam kerina perpulungen, mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen si ngakuken kinitekenna man Dibata, ninta dage ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas mate nari. Nangkih ku Surga, perkundun arah kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagin, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, tersurat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Ngataken bujur e me persembahen si mpehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Tupung sisehken persembahenta man Tuhan, mari radu ras kita rende muji Tuhan, Kitab Ende-endenta 272. Bengket kita ku pertoton kerna persembahen ras siapatta, mari kekelengen ni Tuhan, radu ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa si dem alu keleng ate, sehken kami bujur man bandu, sebab tetap iarak-arakndu kami seh ku paksa enda, mejuah-juah dingen meriah ukur kami pulung i bas rumah pertotonndu. Bage pe Tuhan, reh kami kerina anak-anakndu, lako ngataken bujur arah persembahen kami enda. Dibata si masu-masu persembahen si enggo pulung enda, kal arah persembahen enda banci kuh kerina si niperluken i bas rumah pertotonndu, lako nuriken perbahanen Dibata si mbelin i tengah-tengah kerina rarasan Tuhan. E maka pasu-pasundu persembahen enda Bapa, kal banci ipakeken alu mehuli i tengah-tengah gereja Tuhan. Asa si tading i bas kami pe Tuhan mereken kepentaren, kal reh ngasupna kami makeken si tading enda, jadi kemulian gelarNdu i tengah-tengah kegeluhen kami. Paksa enda pe Tuhan ertoto kami man bandu. Kerna GBKP Runggun Aji Buhara enda, Tuhan si masu-masu kerina anak-anak Tuhan, serayanndu kin si ngelai i tengah-tengah runggun enda, si ngepkep perpulungenndu. Kam Dibata si mereken gegeh kengasupen rikut ras kepentaren, kal banci ipermakanina kerina perpulungenndu enda alu sikap. Tek pe kami, Tuhan, maka Kam ka kari si ngajari kerina serayanndu enda, kal ia pe reh ngasupna guna ngepkep perpulungenndu enda. Terlebih-lebih Bapa, totoken kami, kerina pengurus PJJ, pengurus kategorial, ras guru KKR, raduken kerina anak-anak Tuhan si mere dirina ngelai Kam i tengah-tengah perpulungenndu. Kam Dibata si nampati ia, i bas ia ngelai Kam e Tuhan, Kam si meteh kai si jadi keperlunna, Dibata si ngaturkenca, janah pasu-pasundu kerina pelayanen si isehken anak-anakndu enda. Gelah arah si e pe, tambah-tambah tetap si mehuli i tengah-tengah perpulungenndu, dingen tek pe kami termulia gelar Tuhan. Bage pe Tuhan kerina ngawan ni perpulungenndu i belang-belang GBKP enda. Endesken kami kerina ku bas tanNdu. Ipasu-pasu Tuhan, ijaga kawali Tuhan kegeluhenna. Sehat mejuah-juah kerina anak-anakNdu enda, janah Kam si ngarak-ngarak ia, i bas ndahiken kerina usaha pendahinna Tuhan, simpar rejeki si iberekenNdu man bana, kal banci cukup kerina keperlun jabu, cukup kerina keperlun anak sekolah, bage pe la lupa ia guna ngataken bujur i adep-adepenNdu. Itotoken kami kerna anak-anak kami, subuk anak kami KKR terus ku Permata. I bas tumbuh kembang daging kulana ipasu-pasu Tuhan sehat mejuah-juah. I bas ia nerusi sura-sura si mehuli, i bas pendidiken pendahinna pe, Kam si nampati, Kam si ngelayasi Tuhan, kal banci seh kerina alu mehuli, jadi kemulianlah pagi anak kami enda, i bas gereja Tuhan bage pe i bas si nterem enda. Janah tek kami ia pe ipakekenNdu jadi alat Tuhan guna nehken si mehuli kerna perbahanen Tuhan si mbelin i tengah kegeluhenna. Ertoto pe kami man bandu kerina anak-anak Tuhan si muat bagin i bas kebaktin kami enda. Tuhan ersimulih, i bas ia enggo ikut ngelai mpebadiaken gelar Tuhan, Kam nambahi talenta, Kam si mereken kengasupen si luar biasa man bana kerina gelah reh ngasupna pe ia guna ngelai Tuhan alu mehuli. Bagem Tuhan, iendesken kami kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu. Tuhan tetap si masu-masu kami kerina anak-anakNdu. Raduken serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, emeritus ras kerina pengurus, gelah tetap ngasup ngelai Tuhan i tengah-tengah kegeluhen kami, janah arah Kesah Si Badia si ngkuasai kami, reh mbarna berita kerna Kam ituriken kami kempak sekelewet kami. Bujur Bapa si ni Surga, i babo kerina pemindon kami enda, alemindu kami i bas salah lepak, kekurangen kami i bas ndalanken si la ngena atendu, Tuhan. Alemi kami Bapa, gelah metunggung kami ngendesken pertoton kami rikut pe ras persembahen enda. Sebab reh kami ku Kam, i bas gelar AnakNdu Jesus Tuhan kami. Amin. Tedis kam perpulungen ni Tuhan, mari radu ras kita nehken perpadanenta man Tuhan, responsoria kita. Enggo isehken Tuhan padanNa mereken Kesah Si Badia, guna nampati ras ngajari anak-anakNa. Kesah Si Badia e me Dibata si reh ras ringan i bas kegeluhenndu. gelah tetap ngasup kita ndalanken kai si enggo ipadanken kita man Dibata. Mari radu ras ka kita rende sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 187, bagin sada ras si peteluken. Radu ras kita ertoto bagi si enggo niajari Tuhan man banta i bas pertoton Tuhan, ninta dage ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, pakekenlah kegeluhenndu jadi ingan tading Kesah Si Badia. Jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. I bas dungna kebaktinta bas minggu si sendah, mari dage sipindo gegeh man Tuhan, lalu ertoto kita, ertoto kita. Isehken kami mulihi pengataken bujur kami ku adepenNdu si mulia, Bapa, sebab mulai benana nari pertengahan seh ngasa pendungina acara kebaktin kami bas mingguNdu si badia si sendah enda enggo erdalan kerina alu mehuli tek kami. Enda bekas pemasu-masu Tuhan nge enda kerina maka banci erdalan mehuli. E maka bas paksa enda Bapa, ertoto khusus kami nandangi kemahenndu pandeta kami si ipakendu i bas minggu nari sendah. Kam dage ras mulih kempak ia Bapa, Kam si ncukupi kerina kebutuhenna, gelah alu bage ia pe tetap semangat i bas ndahiken dahin pelayanen si iampekenndu nandangi ia. Bage pe nandangi pertua kami sebagai peliturgi, e pe Kam si ncukupi kerina kebutuhen kegeluhenna Bapa, gelah ia pe tetap semangat, tetap melayani i bas peken anggur Tuhan. Jenari sumpama sirang mulih pe kami keri sada si debanna i bas rumahndu si badia nari. Mulih kami ku jabu kami sekalak-sekalak, ibaba kami damendu ku tengah jabu kami, jenari banci kari terang sinalsalndu teridah i bas jabu kami, anak-anakndu kerina. Gendek pertoton kami enda Bapa, iendesken kami ku Kam erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Pematang geluh kami. Amin.